Police Report. Impasingked ni Police Major Christian Libadua, Chief Picadu, iti Ilocos Norte Police Provincial Office, nagdultuloy iti panagbantay da kadagiti tourist spots ken kadagiti kalsada, babayan ti 𝐀𝐆𝐓𝐔𝐋𝐓𝐔𝐋𝐎 Summer Vacation 2026, kunana nga adan dagiti nakawara sa police officers iti entero probinsya para iti panagbisita dagiti turista lokal man wenno dagiti nagapupay iti sabali a Pagilian. Daytoy ligtas Summer Vacation 2026 kami ket nangrugi iti graduation ceremony tayo dagiti moving ups ken malpas to ti mauding aldaw iti May kasi karaman pa iti Veterans Week araw ng kagitingan dagiti Flores de Mayo tayo ken adupay nga activities iti April and May ken panawin pa iti Kalgawin. That's why we increase our efforts to inform the public to safeguard themselves on the ill effects daytoy napudot nga tiyempo dito Ilocos Norte. Yes. So ang mga kisa since nagpas nila tenant sir kanila i-generate bilang dagiti task force tayo. Yes, dagiti joint task force tayo kadagiti daddo mga spots tayo or dagiti localities tayo ket agtultuloy nga masustain tapno maasistaran tayo dagiti umaypay nga bumisita kanya tayo or even the local tourists within the province. Imbatad na nga dagiti wellness and healthcare program para kadagiti police staff irikasta ket agwalin anatalged iti kasasaad dagiti naka-duty a police officers. So baka day kayo tayo dawat sir dagiti American travelers at because tagat paliklikan ti saan na kaya napasama sir. Yes. Kadagiti amin nga bumisita dito ili tayo we encourage you to visit our province, ito Ilocos Norte, and you will be safe and secured by the Ilocos Norte Police Provincial Office. And just a gentle reminder, no, ibati tayo dagiti balbalay tayo, i-secure tayo, ibilin tayo kadagiti karoba tayo, or we make safe dagiti houses tayo, especially dagiti properties tayo. No, dalyasat tayo man met, i-observe tayo, we need to check our vehicles, dagiti roadworthiness, dagiti lugan tayo, and at the same time, tibagbagi tayo, nag-travel tayo. And if sometimes no ginom tayo kuna tayo guard kadagiti general public, let us drink moderately and assure nga safe tayo. And for the tourists apo napudot dito Ilocos Norte tatta, please ensure nga rehydrated tayo no ag-travel tayo dito province. Sir, one question for follow-up, sir. Sir, will the PNP consider providing wellness break to our police officers who are manning yung mga mainit na lugar like yung mga nagta-traffic po or what? Will the PNP consider providing them wellness break po? Yes, under the program of our Chief PNP and of course our Provincial Director and Regional Director, at the dagiti improving the moral and welfare of our personnel. That includes the strategic adjustment of duty and even the wearing of the uniform that is sufficient or that will maasistaran dagiti pulis nga hanunay nga napudot met to reduce the effects of the weather. When it comes to wellness break, adamit ti sarsarunwen tayo nga shiftings tayo tatno makainan na dagiti pulis dahil lalo dagiti ma-deploy ka dagiti nababara talaga nga luglugar tayo. And we always remind them to ensure rehydration kadagiti nga 𝐀𝐆𝐓𝐔𝐋𝐓𝐔𝐋𝐬𝐶 po. Inayon na akabayatan di panag-obserbar dahil Semana Santa ket bimasiti bilang dagiti nalmes ken na aksidente iti entero a probinsya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM.